Bapakku do i, Inang. Tapi salelenna i bapakku do i, burju do i. Jadi dohot on, mangido tu Tuhanta, lehon ma tingki, hahipason, ganjang ni umur. Dohot di amang, dao ma pasahat hita di amang, sehat ma hamu, sehat ma hita saluhutna. 20 tahun lebih. Sai anggiat ma tutu Tuhanta ma na lam mamasumasu hamuna, lam hipas hamu mandalani masa pensiun. Holan di administrasi do hamu, Inang, pensiun sian pasintuaon. Anggo tohonan i ingkon torus do dalan tohononmuna. Inang tu halak amang Sibariti, Inang. Horas, salam jumpa di YouTube Sanli Parpakpahan. Ini acara paborhathon inang sintua boru Siagian memasuki masa pensiun. Sude pengabdian muna, Inang, Tuhan ma na pasingkophon i. Anggiat ma marhite pengabdian muna, Inang, marsangap ma goar ni Tuhanta. Tepuk tangan dulu untuk Pak Terus ya. Iya. Jadi, lagi dong, Pak, parhadaan, sok kita. Sude parhadaan, sok kita. Pinasahat ma mantong hata sian hita parhadaan. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma nang di amanta hita, dohot amang boru. Nang di hita saluhutna parhalado ni HKBP Kristen. Mauliate ma tutu di Tuhanta, di las ni rohanta di bagasan sadari on, i ma di naung boi sahat tu na Kristus, inanami, inang sintua boru Siagian. On ma hami tutu parhalado ni hurianta, jongjong di apala tingki on, na dohot do hami marlas ni roha di undangan ni inang dohot amang sakeluarga, boi hami tutu dohot marlas ni roha mangkalashon pasupasu ni Tuhanta di tongatonga ni keluargamuna, tarlumobi di inang sintua boru Siagian. Inang, molo pinaihutihut, kurang lebih 17 taon ma hita rap mangula di huria HKBP Bethesda, tarlumobi di lingkungan tua. Mansai godang do parsiajaran jala siuloton sian inang. Songon senior niba rupani, dung sintua iba, godang rupani roringon. Songon na rupani parsiajaran na nilehon ni inang tu iba sandiri, na pasingothon angka diulaonta di huria, tarlumobi ma di lingkungan tua. Marningot do iba molo adong angka siulaon manang siulaon di angka na marsahit, sipata nang sai dua iba, apala sude do alai mansai hatop do inang, na bagus do. Hami pe laho. Bapakku do inang. Tapi salelenna i bapakku do i, burju do i. Holan sehat ma ho, sai do holan. Jadi dohot on, mangido tu Tuhanta, lehon ma tingki, hahipason, ganjang ni umur. Dohot di amang, dao ma pasahat hita di amang, sehat ma hamu, sehat ma hita saluhutna, asa boi paihutihut anakhonta i. Boi podaanta, asa anggiat boi angka jolma na asing di jolonta. Hape inang da, las roha di bagasan sadari on, na so songon i ma hami, tangiangkon hamu, asa sanga hami songon hamu, songon inang boi sahat tu pensiun sian sintua. Asa Tuhanta ma na mangalehon angka na uli na denggan di keluarga, tarlumobi ma angka pambahean, masitangiangan hita asa anggiat ro di angka siroha ni anakhonta i. Mansai uli sada denggan do pangkobasion ni inang selama 20 taon. Songon na hudok nangkin, selama hampir lebih Kurang lebih 17 taon hita manat mangula, ndang hea hita adong si roha, nunga denggan do parsaoranta. Jadi, tangiangkon inang na songon i hami parhalado na mangula dope di lingkungan dua, nang tarlumobi ma di ruas di HKBP Bethesda. Songon i ma na boi tapasahat au, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta, boti ma. Mauliate ma di Tuhanta, tapuji ma di Tuhanta, marhite ulaonta, tongon di bagasan sadari on. Songon hami tutu dohot do marlas ni roha, i ma na boi dibilang pensiun sahat tu ujung di masa kerja ni inang. Jadi, las ma roha ni inang, tahamauliatehon ma tu Tuhan, boi diulahon inang tongon na pinasahat ni Tuhanta sampe masa pensiun. Dison inang adong na pinatapatumu sian ruas ni hurianta. Songon pajalas ni rohanta, di ibadah sesi parjolo paduahon dohot patoluhon, asa tapungu hami inang dison, songon dia las ni roha ni ruas ni hurianta na pasahathon i, songon i ma nang las roha ni inang. Mauliate. Jumlahna 4.222.000 inang, ya. 26. Mauliate.